Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Saudara Syaharuddin yang saya hormati, juga istrinya Hajjah Rahimah, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat berhimpun pada malam ini. Sebagaimana yang dikatakan tadi, mungkin ini kali terakhir kita berada di ruangan ini, karena setelah ini barangkali kedai ini akan dioperate oleh orang lain. Hadirin dan hadirat, tak kira di mana kita berada, majlis ilmu tetap dinamakan oleh Nabi sebagai taman-taman syurga. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza marartum bi raudhah min riyadil jannah farta'u." Bila kamu melalui taman-taman syurga, maka masukilah taman syurga itu. Ketika Nabi ditanya, apakah taman syurga itu ya Rasulullah? Maka Nabi jawab, taman-taman syurga adalah majlis-majlis ilmu. Jadi majlis ilmu tak semestinya dalam masjid. Di dewan juga boleh, di rumah juga boleh, di kedai juga boleh, di restoran juga boleh. Semuanya dipanggil taman-taman syurga. Hadirin dan hadirat, masuk syurga adalah menjadi idaman atau impian setiap insan yang waras. Kata para sahabat, manusia dicipta oleh Allah adalah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Barangkali ada di antara kita yang tidak begitu setuju. Bukankah kita hidup hanya sementara, Ustaz? Tak. Yang sebenar, kita hidup adalah untuk kekal selama-lamanya. Itu sebabnya kata para sahabat, khuliqan nasu lil abad walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Manusia sebenarnya dicipta oleh Allah untuk hidup kekal selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Nah, alam yang dikenal pasti ada 5. Alam yang dikenal pasti ada 5. Satu dipanggil dengan alam roh. Yang kedua, alam yang setiap insan mesti lalui, namanya alam rahim. Ketika kita berada di dalam perut ibu, setelah keluar dari perut ibu, sekarang ini namanya alam dunia. Dan alam dunia ini akan berakhir dengan kematian. Bila mati, masuk kita ke alam barzakh, yang dipanggil juga dengan alam kubur. Dan bila kiamat, masing-masing manusia bangkit dari kubur. Ketika itu bermulalah alam yang terakhir, yang dipanggil dengan alam akhirat. Ini yang dimaksudkan oleh sahabat tadi. Manusia dicipta oleh Allah adalah untuk hidup kekal selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya.
ketika berada di alam roh, sebelum makhluk lain dicipta oleh Allah, manusia berada di alam roh. Dalam Quran diceritakan oleh Allah, Allah bertanya kepada semua roh, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Alastu birabbikum? Allah bertanya kepada semua roh, bukankah aku ini Tuhanmu? Qalu bala syahidna. Semua roh menjawab, benar wahai Tuhan kami, Engkau adalah Tuhan kami. Kami menjadi saksi. Semua roh yang sekarang ini, dia jadi Muslim ke, dia jadi kafir ke, di alam itu semua mengaku Allah Tuhan mereka. Hanya saja hadirin dan hadirat, alam tersebut kita tak boleh bahas banyak. Sebab alam roh ini hanya Allah saja yang tahu. Allah berfirman pada ayat 85 dari surat Al-Isra. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yas'alunaka 'anir ruh. Qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad, tentang roh. Jawablah olehmu, roh adalah urusan Tuhanku. Sebab kamu tidak diberi ilmu kecuali sedikit sekali. Itu dia sebabnya. Karena ilmu yang Allah bagi pada kita sangat sedikit, kita tak mampu kaji alam roh. Oleh sebab itu, bila membahas alam roh, kita jangan terlalu luas. Oleh sebab itu, di alam roh kita jangan banyak tanya. Tapi karena Quran ada menyebut, Allah pernah tanya kepada semua roh di zaman dahulu kala, bukankah aku Tuhanmu? Semua roh jawab, benar, Engkau adalah Tuhan kami. Kami jadi saksi. Cukup percaya dengan pertanyaan Allah pada roh. Tapi ketika berada di alam kandungan atau perut ibu, boleh dibahas. Percampuran antara ayah dengan ibu kita akhirnya membenih jadi janin yang urutannya disebut oleh Nabi dalam Al-Quranul Karim. Ayat 5 dari surat Al-Hajj. Tolong ikuti. Ya ayuhan nas, in kuntum fi raibim minal ba'ts fa inna khalaqnakum min turab thumma min nutfah thumma min alaqah thumma min mudghah mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqah wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Ayatnya panjang, Ustaz terjemahkan saja. Wahai sekalian manusia,
Sekiranya kamu masih ragu-ragu lagi akan adanya hari berbangkit, ketahuilah olehmu bahawa manusia pertama aku jadikan dari tanah. Kemudian salah silah keturunanmu aku jadikan daripada mani, nutfah, sperma. Kemudian berubah menjadi segumpal darah, alaqah. Kemudian berubah menjadi seketul daging. Nabi ada explain di dalam hadis, mani itu umurnya dalam rahim 40 hari saja. Berubah menjadi segumpal darah 40 hari kedua. Dari darah akan berubah menjadi seketul daging 40 hari ketiga. Bila genap 40 hari ketiga, iaitu 120 hari, Allah akan utus Jibril untuk meniup roh pada janin tersebut dan mulalah bernyawa. Lalu sambungan terjemahan ayat. Ada yang menjadi dan ada pula yang keguguran. Dan kami letakkan janin itu di dalam rahim ibu menurut jangka masa waktu yang telah kami tetapkan. Betul tak ada yang 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan? Itu Allah yang telah tetapkan. Bukan bidan. Walau macam mana pun ditahan-tahan, kalau dia ingin keluar sebelum 7 bulan dia akan keluar, yang dipanggil dengan keguguran dan sebagainya. Kemudian jika tiba masanya, kami keluarkan dia dalam bentuk bayi. Jadi bila kita baca ayat 5 surat Al-Hajj, begitu jelas tentang asal-usul kejadian manusia. Manusia pertama, siapa dia? Yang dicipta dari tanah, Adam. Kemudian salah silah keturunannya dari mani, segumpal darah, seketul daging, akhirnya jadi kita. Itu sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu, kata ulama tafsir, ketika mengulas ayat pertama turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iaitu Iqra. Apa makna Iqra? Bacalah. Apa yang patut dibaca? Komik ke? Surat khabar ke? Kata ulama tafsir, kita umat Islam mesti baca 2 kitab. Pertama namanya kitab Munazzal. Yang kedua namanya kitab Makhluk. Tolong ulangi, kitab Munazzal. Kitab Munazzal. Kitab Makhluk. Nah, kitab Munazzal maknanya kitab yang diturunkan Allah. Bagi umat Nabi Musa tentu saja namanya Taurat. Umat Nabi Isa tentu saja namanya Injil. Umat akhir zaman namanya Al-Quran. Kena baca kitab yang diturunkan, iaitu Al-Quran bagi kita. Adapun kitab Makhluk, iaitu kita disuruh baca alam ini. Bulan, bintang, matahari, jerebu, tsunami, tanah longsor, gempa bumi. Baca dengan makna research, selidik, buat kajian. Bermacam-macam cabang ilmu. Ada tak salah satu cabang ilmu namanya antropologi? Ilmu asal-usul bangsa-bangsa di dunia. Cuma hadirin dan hadirat, kita kena ingat
supaya selamat. Supaya selamat dalam membaca kitab. Supaya selamat dalam membaca kitab. Kita hendaklah baca kitab munazzal dahulu sebelum baca kitab makhluk. Apa kitab munazzal untuk kita? Al-Quran. Kitab makhluk, kajilah, researchlah apa yang alam. Hatta bulan, bintang, astronot, luar angkasa, silakan. Itu namanya kitab makhluk. Supaya jangan keliru, supaya jangan tersalah, kena baca kitab Quran dahulu, baru baca kitab makhluk. Ustaz buat contoh. Gara-gara baca kitab makhluk dahulu, tidak baca Quran, akhirnya ada orang Islam masih yakin kononnya manusia dari kera. Terlalu terpengaruh dengan teori evolusi Darwin. Betul tak? Teori evolusi Darwin mendakwa manusia berasal dari monyet. Akhirnya percaya. Padahal Allah yang mencipta semua makhluk termasuk manusia, ada tak menyebut secara detail asal-usul manusia? Betul tak apa yang Allah yang Maha Pencipta sebut itu adalah lebih tepat? Yes. Itu adalah lebih tepat. Boleh hadirin ke depan. Ibu-ibu banyak yang baru masuk. Silakan. Sini awak, sini separuh awak. Sini separuh dek. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Sini Pak, silakan. Jadi hadirin dan hadirat, kita sedang bercakap pandangan yang mengatakan bahawa manusia dicipta oleh Allah adalah untuk hidup sementara. Itu tak betul. Yang betulnya manusia dicipta oleh Allah untuk hidup selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti berpindah dari satu alam ke alam berikutnya. Dan alam yang akan dilalui atau mesti dilalui oleh manusia ada berapa alam? 5. Pertama tadi alam roh, iaitu sebelum Allah cipta yang lain-lain, Allah kumpul semua roh, termasuk roh kita dan orang-orang kafir semuanya. Allah tanya, dalam Quran Allah cerita, Allah bertanya, bukankah aku Tuhanmu? Semua roh menjawab, benar, engkau adalah Tuhan kami. Kami jadi saksi. Cuma alam itu, kita boleh tak bahas dengan detail? Boleh tak? Tak boleh. Sebab itu ada dalam ilmu Allah. Alam roh itu adalah urusan Allah. Lalu kita masuk ke alam yang kedua. Ketika kita berada di alam rahim ibu. Alam apa namanya? Alam rahim. Allah sudah sebut dengan begitu detail. Dengan begitu detail tentang asal-usul kejadian manusia. Asal-usul kejadian manusia. Manusia pertama dicipta oleh Allah daripada tanah. Kemudian salah silah keturunan umat manusia berasal daripada apa tadi? Sperma yang kemudian 40 hari kemudian menjadi segumpal darah, 40 hari ketiga menjadi segumpal atau seketul daging. Genap 120 hari, 40, Allah utus siapa untuk tiupkan roh? Malaikat Jibril. Lalu sejak umur 4 bulan dalam perut, maka janin akan bernyawa. Dan janin tersebut Allah letakkan di dalam apa? Rahim ibu. Dan Allah keluarkan kemudian dalam bentuk bayi. Ayat berapa tadi? Al-Hajj ayat 5. Itu tadi Ustaz jelaskan sikit. Ada berapa kitab yang kita mesti baca umat Islam supaya jangan keliru? 2. Pertama kitab Munazzal, kitab yang diturunkan dan untuk kita umat akhir zaman namanya Al-Quran. Dan kitab kedua juga mesti dibaca, iaitu kitab makhluk, iaitu segala bentuk penyelidikan di alam ini. Bulan, bintang, matahari, jerebu, tanah longsor, gempa bumi, semuanya itu tentang tumbuh-tumbuhan, tentang binatang.
tentang bangsa-bangsa di atas muka bumi, termasuk tak itu kitab makhluk? Baca. Cuma supaya jangan keliru dan tersasar, kita kena dalam hidup ini sebagai orang Islam baca mana dahulu? Kitab Munazzal sebagai panduan. Dan Ustaz tadi ada sebut, gara-gara tidak tahu Al-Quran, kita banyak baca buku-buku karangan manusia. Akhirnya kita percaya yang sepatutnya tidak begitu. Nah, hadirin dan hadirat, setelah keluar dari perut ibu, kita berada di alam yang ketiga, namanya alam dunia. Alam dunia sekarang ini namanya kita berada di alam dunia. Nah, ketika di alam dunia, kita hidup selama-lamanya atau sementara? Sementara. Semua kita akan mati. Allah berfirman, ayat yang cukup popular, kullu nafsin za'iqatul maut. Tiap-tiap yang bernyawa mesti mati. Kita akan mati. Malah ibu bapa kita telah mendahulu kita, nenek moyang kita telah mati. Mereka sekarang ini berada di alam apa namanya? Alam barzakh. Atau nama lainnya alam kuburan. Cuma ingat ya, di dalam pembahasan ilmu akidah, penamaan alam kuburan itu hanya berdasarkan kebiasaan. Ada tak orang yang meninggal dunia, kuburnya tak dapat dikesan? Ada tak? Walaupun tak ada kubur, boleh tak Ustaz katakan mereka tetap berada di alam barzakh? Yes. Ada orang yang jatuh dari pesawat, satu ruas jari pun tak dapat dikesan. Ada orang yang mati dibakar jenazahnya seperti orang-orang Hindu, lalu dibuang abunya di lautan. Kubur tak ada pun, tapi mereka tetap berada di alam barzakh. Alam barzakh dipanggil dengan alam kubur hanya berdasarkan kebiasaan. Ada tak orang terkubur di dalam perut ular sawa? Ada tak orang yang dimakan oleh beruang, dikoyak-koyak? Tak ada kubur tapi tetap berada di alam barzakh. Dan alam barzakh juga tidak hidup selama-lamanya, hanya transit saja. Dalam kubur, masing-masing akan bangkit nanti dari kubur bila terjadinya kiamat. Dan bila tiupan sangkakala ada berapa? 2. Tiupan sangkakala namanya, yang pertama namanya tiupan kebinasaan, kehancuran. Dan tiupan yang kedua iaitu tiupan kebangkitan. Nah, tiupan yang kedua inilah membuat manusia akan bangkit dari kubur masing-masing. Dan sejak dari itu bermulalah alam apa namanya? Alam yang terakhir, alam akhirat. Dan tempat di sana ada 2 sahaja, iaitu syurga dan neraka. Hadirin dan hadirat, ketika di alam rahim, umur manusia tidak lebih daripada 10 bulan. Tidak lebih daripada 1 tahun. Ada yang 9 bulan, 9 hari, ada 9 bulan setengah, tapi tidak lebih dari 10 bulan biasanya. Betul ibu-ibu? Okey. Keluar dari perut ibu, kita berada di alam dunia. Alam dunia ini berapa tahun kita akan hidup? Ditentukan oleh Allah. Umur umat akhir zaman sama tak umur dengan orang-orang awal zaman? Tak sama. Dan khas untuk umur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pernah bayangkan. Tolong ikuti, a'maru ummati baina sittin wa sab'in. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, umur umatku adalah di antara 60 ke 70. Sebagaimana umur Nabi 63 tahun. Betul tak in between?
Walaupun ada yang meninggal dunia sebelum 60 dan ada jugakah yang meninggal dunia setelah 70, ada, itu terserah. Tapi secara umumnya adalah 60 ke 70. Umur Ustaz 66. 2 hari lagi, 5 Julai. Ini tak lama lagi. Pak Abdul Rahman berapa, Pak? 70. Oh, dah lebih tu, Pak. Ya? Dah dekat dah. Tapi tak mustahil, Pak. Sampai Ustaz dengar lebih kurang 2 minggu yang lalu, di Meksiko telah meninggal manusia yang tertua. Umurnya 120 tahun. Coba lihat. Dia hanya sekitar itu saja. 120 dikatakan tertua di dunia. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Bila mati kita akan berada di alam barzakh. Di alam barzakh kita akan hidup berapa lama? Tergantung bila dia mati. Ustaz buat contoh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, wafat tahun 10 Hijriah. Umur baginda di dunia 63 tahun. Umur beliau di alam barzakh 1422 tahun. Betul tak? Kalau hari ini 1432 Hijrah, tolak 10 tahun Hijriah. 1422 tahun beliau sudah berada di alam barzakh. Imam Asy-Syafi'i lahir tahun 150, meninggal dunia 204. Maknanya umur beliau di dunia berapa tahun? 54 tahun. Kalau beliau meninggal 204, sekarang 1432, betul tak sudah 1200 tahun lebih beliau berada di alam kubur pada umurnya yang kedua? Ini belum kita bercakap umur Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Adam yang meninggal dunia jauh lebih dahulu, ribuan tahun yang lalu. Cuma hadirin dan hadirat, manusia ada berapa umur? Bukan berapa umur, ada berapa jenis umur manusia? 2. Jangan lupa ada 2. Mungkin ada yang pernah dengar, ada yang belum dengar. Umur manusia ada 2. Umur pertama sejak lahir hingga mati. Maknanya umur di mana itu? Di dunia. Dan umur kedua sejak mati hingga bangkit dari kubur. Sejak mati masuk kubur hingga bangun dari kubur. Nah, umur kedua ketika kita berada di alam barzakh. Ustaz, mengapa ketika berada di alam kubur, alam barzakh dipanggil juga umur? Jawabnya, karena di alam barzakh manusia juga layak mendapat pahala amalan-amalan yang dia dulu pernah buat ketika di dunia. Kalau ingin tahu dalilnya, ayat 12 dari surat Yasin. Ayat 12 dari surat Yasin. Tolong ikuti. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Dan kamilah yang menghidupkan yang mati. Bahagian itu tu ada 3 tafsirannya. Tanah yang dulunya gersang, tandus, kering kerontang, lalu Allah turunkan hujan, lalu tumbuhlah tanam-tanaman dan rumput. Boleh tak juga digolongkan Allah telah hidupkan yang mati? Yes, 1.
Orang yang dulunya kafir, orang yang dulunya bergelumang maksiat, lalu dia tobat, dia masuk Islam, dia insaf jadi orang baik. Boleh tak itu juga Allah yang menghidupkan yang mati? Sebab orang kafir hatinya mati. Bila dia sudah percaya, beriman pada Allah, maknanya hatinya hidup. Dah dua. Dan yang paling popular, iaitu apabila manusia dah mati masuk kubur, nanti tiupan sangkakala kedua, mereka dihidupkan balik oleh Allah dari kubur, berhimpun di padang mahsyar untuk dihisap amalannya. Boleh tak itu juga maknanya Allah menghidupkan yang mati? Ada berapa makna Allah menghidupkan yang mati? 3. Okey, ini tidak begitu mustahak. Seterusnya, wa naktubu ma qaddamu wa asarahum, dan kami akan tulis apa yang mereka kerjakan dan kesan-kesan perbuatan mereka. Ada berapa yang Allah tulis di sini? 1 atau 2? Tolong dengar baik-baik. Dan kami tulis apa yang mereka kerjakan, dan kami juga tulis kesan-kesan pekerjaan mereka itu. Ada berapa? 2. Kami tulis pahala untukmu ketika kamu memberi ceramah, dan kami juga akan tulis kesan ceramahmu apabila jemaahmu amalkan. Walaupun kamu dah mati dalam kubur, kamu tetap akan dapat pahala. Boleh tak? Kami tulis ketika kamu, hei bapa ibu, mengajar anakmu mengaji, dan kami juga akan tulis jika anakmu mengaji, walaupun ibu bapanya telah hancur, tulang belulang dan daging dalam kubur, terus dapat pahala tak kalau anak mengaji? Yes, ini maknanya umur ada berapa? 2. Pertama, umur di dunia, ini yang kita buat, dan umur yang kedua di mana? Kami tulis pahala untukmu ketika kamu berderma 100 ringgit untuk pembinaan suraut atau masjid di kampungmu. Dan kami juga akan tulis apabila masjid tersebut masih diramaikan, walaupun kamu yang derma sudah mati, hancur dalam kubur. Betul tak? Ini yang disebut dengan amal jariah. Jadi umur ada berapa? 2. Pertama umur di dunia, dan kedua lagi umur di alam barzakh. Kalau orang tanya, mana dalilnya? Jangan lupa surat Yasin ayat 12. Semua kita hafal. Tolong ulang. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Okey. Begitu bangkit dari kubur, kita akan dihimpunkan, namanya padang mahsyar, untuk dihisap, ditimbang. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Qari'ah. Tolong ulang. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. Barang siapa yang timbangan amal baiknya lebih berat, tempatnya dalam syurga penuh diredai. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Dan barang siapa yang timbangan amal baiknya lebih ringan, maknanya jahatnya yang berat,
maka tempatnya adalah api yang bernyala-nyala. Na'udzubillahi min zalik. Oleh sebab itu kita perlu tak selagi hayat di kandung badan memperbanyak dan mempertingkatkan amal saleh supaya timbangan amal kita di akhirat nanti lebih berat. Nah, selagi Ustaz masih ingat, Nabi pernah sebut, tolong ikuti, kalimatani khafifatani fil lisan saqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Ada dua ungkapan sangat ringan disebut lidah, tapi sangat berat dalam timbangan amal baik di dalam timbangan akhirat, dan sangat disukai ungkapan yang dua itu di sisi Allah yang Maha Pengasih, yaitu subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Tolong ulang. Subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Tolong ulang sekali lagi. Iya. Ulang banyak-banyak itu di rumah ke, sedang driving ke, sedang apa sajalah kerja-kerja yang kita layak berzikir. Itu ucapan menurut Nabi sangat memberatkan. Begitu juga la ilaha illallah. Sebab Nabi bersabda afdaluz zikri la ilaha illallah. Nabi Musa pernah memohon pada Allah, sebab Nabi Musa boleh bercakap directly. Ya Rasulullah, maaf. Kata Musa, ya Allah, tolong berikan aku satu zikir yang istimewa. Lalu Allah pun berfirman, bacalah la ilaha illallah. Lalu Nabi Musa tanya balik, la ilaha illallah sudah menjadi zikir ramai orang. Aku ingin zikir yang lebih hebat dari itu. Apa kata Allah? Musa, jika di depanmu ada 2 daun timbangan, 1 daun timbangan kau isi 7 lapis langit dan 7 lapis bumi, serta kandungan di antaranya. Sedangkan 1 lagi kau isi kalimat la ilaha illallah. Kau timbang, niscaya daun neraca yang di dalamnya ada kalimat la ilaha illallah menjunam ke bawah, karena ia jauh lebih berat dari 7 lapis langit, 7 lapis bumi dan apa yang terdapat di dalamnya. Nampak tak? La ilaha illallah sangat besar pahalanya, sangat berat nanti dalam timbangan akhirat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Di antara amal yang juga sangat memberatkan timbangan amal baik nanti, majlis ilmu. Hadiri majlis ilmu, attend kelas. Khasnya kelas-kelas yang memperkatakan tentang ajaran agama Islam kita. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, 1 kali kamu attend kelas, ganjarannya sama dengan salat sunat 1000 rakaat. Bayangkan, 1000 rakaat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nabi bersabda dalam hadis lain, tolong ikuti, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Siapa yang bersungguh-sungguh ke majlis ilmu, niscaya Allah mudahkan baginya jalan ke syurga. Malah di dalam satu hadis dikatakan, Siratal mustaqim ada 2 pagar. Pagar yang pertama sebelah kanan adalah pagar amanah. Pagar sebelah kiri pagar silaturrahim. Bila kita meniti Siratal mustaqim, ada pagar kanan dan kiri.
Besar tak kemungkinan kita boleh dapat meniti siratal mustaqim hingga masuk syurga? Betul tak? Dan kita tak terdedah dengan jatuh. Sebab bila jatuh menunggu di bawah apa? Neraka. Siratal mustaqim, jembatan menuju ke syurga. Di bawah ini neraka. Nah sekarang kata Nabi, di kiri kanan jembatan siratal mustaqim ada pagar. Kanannya bernama amanah. Itu sebabnya perlu amanah kita dalam hidup. Dan satu lagi, silaturrahim. Nah, dalam bab silaturrahim pula, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Malam tadi Ustaz ada tulis tentang silaturrahim, fadilat silaturrahim dalam Facebook. Silakan baca. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, "Man sarrahu." Tolong ulangi. "Man sarrahu ayyu sa'alahu fi rizqihi aw yunsa'alahu fi asarihi falyasil rahimah." Barang siapa yang ingin agar umurnya dipanjangkan dan rezekinya dimurahkan, hendaklah ia menghubungkan silaturrahim. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Ustaz ulang sekali lagi terjemahan hadis. Siapa yang menginginkan agar umurnya dipanjangkan dan rezekinya dimurahkan, hendaklah ia menghubungkan silaturrahim. Hadirin dan hadirat, betul tak semua kita menginginkan agar panjang umur dan murah rezeki? Malah ini menjadi doa sesama kita. Mudah-mudahan awak panjang umur dan murah rezeki. Rupanya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah sebut bahawa rahsia atau kunci panjang umur dan murah rezeki dia sangat terletak pada silaturrahim. Hadirin dan hadirat, silaturrahim terbagi dua. Ada namanya silaturrahim ammah, ada silaturrahim khasah. Silaturrahim am iaitu hubungan kasih sayang sesama Muslim, tak kira apa suku, apa bangsa. Sebab orang beriman adalah bersaudara. Tolong ikuti firman Allah ayat 10 dari surat Al-Hujurat. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman adalah bersaudara. Sesungguhnya orang-orang yang beriman adalah bersaudara. Sesungguhnya orang-orang yang beriman adalah bersaudara. Silakan Pak. Kamu. Boleh maju sikit? Tolong ulang sekali lagi. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu adalah bersaudara. Itu namanya silaturahim am. Ada satu lagi namanya silaturahim khasah. Silaturahim khas, iaitu hubungan baik antara sesama kaum kerabat. Adik-beradik, anak-anak dengan ibu bapa dengan anak-anaknya, anak saudara dengan aunty, dengan uncle, dengan cousin. Termasuk tak itu silaturahim khasah? Yes. Di antara dua jenis silaturahim, silaturahim khasah adalah lebih utama. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamu bersedekah kepada orang miskin dapat pahala sedekah. Satu, bila kamu bersedekah kepada orang miskin dari kalangan keluargamu, kamu dapat dua. Mengapa dua? Selain pahala sedekah, juga pahala silaturahim.
Hanya saja para ulama membagi dalam bab silaturahim terbagi 3. Tolong ikuti: al-qati', al-mukafi, al-wasil. Al-qati' maknanya orang yang suka memutuskan silaturahim. Tak berbaik-baik dengan adik-beradik, tak berbaik-baik dengan uncle, auntie, cousin. Ini namanya qati'. Golongan kedua namanya mukafi. Mukafi maknanya orang yang seimbang. Kalau istilah gaji, salary, bahasa Arab, mukafa'ah. Maknanya dia bekerja sebulan, Isnin hingga Jumaat, masuk jam 8, keluar jam 4, dia akan dapat gaji. Itu namanya mukafa'ah, RM2,000 umpamanya. RM2,000 itu sebagai imbangan dari kerjanya 5 hari seminggu, jam 8 hingga jam 4 petang. Betul tak itu namanya imbangan? Dia bekerja sebagai upah, tak ada kerja, tak ada upah. Nah, dalam hal silaturahim pula, mukafi, dia akan kunjungi uncle-nya, cousin-nya, selagi cousin-nya suka ziarah dia. Kalau tak ziarah, dia takkan ziarah. Dengan kata lain, kunjungan balas. Namanya apa tadi? Mukafi. Yang pertama tadi yang memutuskan silaturahim namanya al-qati'. Al-qati' maknanya memutus, memotong. Al-mukafi membalas kunjungan karena orang itu kunjung dia. Dan satu lagi namanya al-wasil. Al-wasil maknanya orang yang menghubungkan silaturahim walaupun cousinnya ingin memutuskan silaturahim dengannya, tapi dia tidak hubung juga. Itu namanya wasil. Dari 3 golongan silaturahim ini, mana yang paling hebat? Sebutlah. Jangan yang ketiga, yang kedua. Okey, ulang sekali lagi. Al-qati, al-mukafi, al-wasil. Mana yang paling hebat? Al-wasil. Nah, Ustaz, boleh tak kami tahu apa yang akan dapat orang yang al-qati? Tolong ikuti hadis sahih riwayat Imam Bukhari. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturahim. Kalau kita tadi katakan di alam akhirat tempat ada 2 ke 3? 2, apa dia? Syurga dan neraka. Kalau orang yang suka memutuskan silaturahim tak akan masuk syurga, maknanya masuk yang mana satu? Neraka. Dalam ilmu usul ada disebut, Allah sebutkan sesuatu itu haram, tak semestinya dengan istilah haram. Pak Man, Ustaz buat contoh. Ada kata haram, maka hukumnya haram. Tolong ikuti firman Allah, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah halalkan jual beli dan Allah haramkan riba. Ada tak riba itu disebut haram? Yes. Haram. Yang lain, hurrimat alaikumul maitatu waddamu walahmul khinzir. Diharamkan ke atasmu makan bangkai, darah dan daging khinzir. Ada tak semuanya disebut haram? Yes. Tapi bukan semua yang haram itu disebut haram. Ustaz buat contoh. Kadang-kadang disebut
tidak halal. Tolong ulangi. La yahillu li muslim an yahjura akhahu fauqa salasa layalin fayaltaqiyan fayaridu haza wa ya'ridu haza wa khairuhuma man yabda'u bisalam. Tidak halal seorang Islam tidak berteguran dengan saudaranya seagama lebih dari 3 hari. Tidak halal. Bila bersua, yang satu melencong ke sana, yang satu melencong ke sini. Yang paling baik dari 2 yang bertelagah ini, mana yang lebih dahulu memberi salam? Ada tak istilah tidak halal tadi? Ada tak istilah tidak halal? Tidak halal seorang Muslim tidak berteguran dengan Muslim lainnya lebih dari 3 hari. Apa makna tidak halal? Haram. Maknanya tidak berteguran karena permusuhan, ya. Kita karena tak jumpa, kadang-kadang tak berteguran juga. Itu tidak. Ini tak berteguran, walaupun bersua, tetap tak mau tegur, tak mau jumpa. Umpamanya bawa troli di supermarket. Nampak musuh, oh melencong sini. Dia pun nampak melencong ke sana. Dari 2 yang sedang bertelagah ini, yang paling baik mana yang lebih dahulu menyapa, memberi salam istilah kita. Tak semestinya Assalamualaikum. Hai, cukup. Asal menyapa. Kadang-kadang haram ini digunakan istilah la yadkhulul jannah, tak akan masuk syurga. Maknanya hukum memutuskan silaturahim adalah haram. Dia gunakan istilah tidak akan masuk syurga, maknanya benda itu haram. Dan kadang-kadang Allah Rasul gunakan laknat. Tolong ikuti. Laknatullahi ala rashi wal murtashi. Allah melaknat siapa yang beri rasuah dan siapa yang makan rasuah dan orang yang jadi orang tengah. Tak sebut haram pun, tapi Allah laknat, memberi makna rasuah, menerima, memberi dan sebagai penghubung, hukumnya haram. Ini tentang orang yang pertama dari silaturahim dipanggil apa tadi? Al-Qati', yang memotong, yang memutus. Al-Mukafi. Al-Mukafi maknanya orang yang kunjung balas. Mana yang lebih baik, Mukafi atau Qati'? Mukafi lebih baik daripada Qati'. Ada lagi yang lebih baik dari Al-Mukafi, iaitu Al-Wasil, iaitu orang yang cuba hendak bermusuhan, hasad, dengki, memutuskan silaturahim, tetapi orang yang ingin diputuskan tadi terus kontak, terus hubungi, walaupun dia marah-marah, walaupun dia buang muka, walaupun kadang-kadang dia ludah, walaupun kadang SMS dia tidak balas, walaupun di telefon dibantingnya telefonnya, gagangnya, tanda benci, dia tetap hubungi juga. Betul tak? Dari 3 tadi, mana yang paling baik? Al-Wasil. Bukan Al-Qati', tempatnya neraka. Al-Mukafi baik, insya-Allah, tapi lebih tinggi lagi Al-Wasil. Mudah-mudahan ibu-ibu dan bapa-bapa sekalian, kita diberi oleh Allah kekuatan untuk jadi insan yang Al-Wasil. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis sahih. Apa kata Nabi? Wahai para sahabat, di dalam syurga nanti ada manusia yang setara dengan para nabi di dalam syurga, padahal mereka bukan nabi. Dalam syurga mereka seperingkat dengan nabi, padahal mereka bukan nabi. Sahabat bertanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa mereka itu? Nabi jawab, mereka adalah orang-orang lain bakhil padanya, tapi dia suka memberi. Mereka adalah orang-orang yang suka menganiaya dia, tapi dia suka memaafkan. Mereka adalah orang-orang yang ingin memutuskan silaturahim dengannya, tapi dia tetap ingin menghubungkan silaturahim. Hadirin dan hadirat, betul tak 3 amalan itu sangat susah? Betul tak?
Cakap senang memang. Betul tak? Bila buat susah, itu sebabnya setaraf dengan Rasul walaupun mereka bukan para Rasul. Karena nak buat itu perlu struggle, berjuang sungguh-sungguh dengan syaitan. Tetangga bila balik kita tercium saja bau durian, tak pernah bagi. Tapi bila kita balik kampung bawa durian, kita nak bagi. Kadang-kadang suami larang, jangan bang, jangan dek, jangan kasih. Dia tak pernah kasih kita. Atau suami itu syaitan tu. Syaitan. Maksud Ustaz, dia ikut kehendak syaitan. Padahal isteri tadi mau bagi jadi orang baik tak? Ini yang bakal setaraf dengan para nabi nanti. Orang tak bagi, dia tak bagi juga. Betul tak baik? Yang menghalang, segala yang menghalang untuk buat baik, itu adalah rayuan syaitan. Faham makna syaitan? Syaitan, kata ulama akidah, diambil dari kata syatana. Syatana itu ba'id, jauh. Itu sebabnya ulama akidah kata, syaitan dipanggil syaitan karena makna syaitan, tolong ikuti, ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita daripada kebenaran, itulah adalah syaitan. Dan syaitan ada berapa jenis? Syaitan ada berapa jenis? Ada dua, bukan satu. Berdasarkan ayat 112 dari surat Al-An'am, Allah berfirman, tolong ikuti, wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwa syayatinal ins wal jinni. Demikianlah kami jadikan bagi tiap-tiap nabi ada musuh. Lalu Nabi sebut, Nabi explain siapa musuh Nabi. Syayatinal insi wal jinni, yaitu syaitan jin, syaitan insan dan syaitan jin. Sebelum kita jumpa ayat ini, kita dah lama jumpa sebenarnya penghujung surat An-Nas. Min syarril waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Yang selalu menggoda di hati manusia ini adalah waswas syaitan dari kalangan jin dan manusia. Syaitan ada dua jenis. Kedengaran azan, kita ingin pergi ke masjid untuk salat, kawan kita halang, nah tak payahlah kita. Nah ini syaitan insan lah. Sebab betul tak yang benar itu kita pergi salat, betul tak? Kita cuba nak menutup aurat. Lalu kawan kita kata tak payah menutup aurat, betul tak Allah yang suruh? Segala yang ingin menjauhkan kita dari kehendak Allah, itu adalah kehendak syaitan. Baik, hadirin dan hadirat, dalam satu tahun ada satu bulan yang syaitan dibelenggu. Namanya Ramadan. Namanya Ramadan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam biasanya dalam bulan Sya'ban, hari ini kita dah masuk 3 Sya'ban. 2 atau 3 Sya'ban. Nabi bila masuk bulan Sya'ban, Nabi selalu berucap singkat. Tolong ikuti. Laqad ja'akum syahrun mubarak iftaradallahu alaikum siyamah tuftahu fihi abwabul jannah wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tughallu fihi asyayatin fihi lailatun khairun min alfi syahrin faman hurima khairaha faqad hurim. Pidato ringkas Nabi, maknanya
Kamu saat ini, wahai sahabat, sedang berada di ambang pintu bulan yang penuh berkat. Bulan apa itu? Bulan Ramadan. Maknanya, Nabi sebut, betul tak di bulan Sya'ban? Yes. Kamu saat ini sedang berada di ambang pintu bulan yang penuh berkat. Bulan Ramadan. Iftaradallahu alaikum siyama. Kamu diwajibkan berpuasa pada bulan tersebut. Iftarada, difardukan. Betul tak fardu sama dengan wajib? Yes. Tuftahu fihi abwabul jannah. Pada bulan tersebut dibuka lebar-lebar pintu syurga. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Pada bulan tersebut ditutup rapat-rapat pintu neraka jahim. Wa tughallu fihi asyayatin. Dalam bulan tersebut diikat dan dibelenggu semua syaitan. Fihi lailatun khairum min alfi syahrin. Di dalam bulan tersebut ada satu malam yang lebih baik dari 1000 bulan. Malam apa itu? Lailatul Qadar. Man hurima khairaha faqad hurim. Siapa yang diharamkan oleh Allah mendapati kelebihan bulan itu, maka dia sungguh manusia yang celaka. Boleh tak Ustaz katakan bahawa dalam pidato ringkas Rasul itu ada semacam motivasi supaya kita apa? Dalam bulan Ramadan, supaya kita tertunggu-tunggu bulan tersebut yang penuh dengan barakah, kelebihan dan lain-lain. Pertama kita sebut, mengapa Ramadan dipanggil barakah? Al-barakah maknanya barakah, berkat. Kata orang Arab, al-barakah berasal dari perkataan al-birkah. Al-barakah berasal dari perkataan al-birkah. Tolong, al-birkah. Al-birkah maknanya kolam. Kolam. Kolam air. Perkataan al-barakah yang maknanya keberkatan atau berkat berasal daripada birkah yang maknanya kolam. Mengapa barakah diambil dari kata birkah? Karena makna al-barakah sangat erat hubungannya dengan kolam. Ciri-ciri utama kolam ada 2. Tolong ikuti. Kasura ma'uhu, sabata ma'uhu. Ciri-ciri kolam pertama, kasura ma'uhu, banyak airnya. Betul tak? Bila sebut kolam mesti banyak airnya. Kalau sikit barangkali namanya kolah, H belakangnya, bukan M. Dalam bilik mandi. Betul tak? Kalau kolam biasanya swimming pool. Betul. Afiq, Syafiq. Yang kedua, ciri-ciri kolam, sabata ma'uhu, airnya tetap, bukan mengalir. Bila air banyak mengalir, sungai namanya. Betul tak? Ada 2 ciri-ciri. Pertama, banyak apanya? Airnya. Yang kedua, tetap airnya. Dari perkataan al-birkah yang maknanya kolam yang punya 2 ciri-ciri, itulah yang ada di dalam al-barakah. Oleh sebab itu bila kita dapat bulan Ramadan, betul tak setiap amalan saleh kita dilipat gandakan begitu banyak oleh Allah Subhanahu Wa Taala pahalanya? Yes, unsur banyaknya itu. Dan apabila kita berpuasa, kita mengaji, kita salat, kita bersedekah, ganjarannya tetap tidak dikurangi oleh Allah. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, bulan Ramadan dipanggil juga dengan Sayyidus Syuhur, penghulu semua bulan dalam setahun. Bila disebut penghulu, betul tak menunjukkan keistimewaan? Yes. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, ibu bapa kita yang sudah meninggal dunia,
Betul tak di alam kubur tertunggu-tunggu kiriman amalan saleh dari anak-anak mereka? Betul tak? Kalau ingin supaya ibu bapa dalam kubur yang sudah meninggal dunia bahagia, setuju tak kalau ustaz katakan dalam kubur ada siksa dan ada nikmat? Nabi bersabda, tolong ikuti doa Nabi, Allahumma ja'al hadzal qabr raudatan min riyadil jannah wa la taj'al hadzal qabr hufratan min hufarin nar. Ini doa Nabi. Ya Allah, jadikanlah kuburan ini, bila beliau telah selesai mengkebumikan jenazah di atas kubur, Nabi berdoa, ya Allah, jadikanlah kubur ini bagaikan taman dari taman-taman syurga, dan jangan engkau jadikan kuburan ini bagaikan kawah dari kawah-kawah neraka. Betul tak keadaan dalam kubur tergantung siapa yang masuk? Bapa-bapa dan ibu-ibu, yang paling menentukan nasib manusia di akhirat nanti, amalan atau aktiviti yang mereka lakukan di mana? Di alam roh ke, di alam rahim ke, di alam dunia ke, di alam barzakh? Yes, alam dunia. Itu sebabnya kata Nabi, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia adalah tempat bercocok tanam yang hasilnya kelak kita petik di akhirat. Kita attend kelas sekarang ini, betul tak kita tak dapat apa-apa ketika kita datang attend kelas? Kecuali bila ada jamuan ke? Ada. Nah, ustaz jangan pandai-pandai pula. Tapi mengenang ni kopi tiam tentu ada tu. Insya-Allah. Tapi yang mustahak, betul tak kita layak terima ganjaran seperti salat sunat 1000 rakaat dalam hadis tadi? Yes. Di sini kita bercocok tanam dengan makna beraktiviti, di akhirat kita akan terima ganjaran. Tapi ustaz punya pandangan sendiri. Setuju tak kalau ustaz katakan? Coba jawab, setuju atau tak setuju bila ustaz tanya, corak manusia di akhirat sangat ditentukan oleh aktiviti seseorang di alam dunia plus alam barzakh. Setuju tak? Hadirin dan hadirat, umur tadi ada berapa? Ada 2. Pertama, umur ketika di dunia, sejak lahir hingga mati. Ada tak umur kedua? Iaitu di alam, bukan akhirat, alam barzakh. Sebab dia masih layak tak kolek ganjaran dari usaha dia dulu. Bina masjid, bina sekolah, bina rumah anak yatim, mengarang buku, lalu bukunya dibaca hari ini. Bila buku Imam Asy-Syafi'i dibaca, Imam Syafi'i dalam kubur dapat pahala tak? Itu sebabnya Ustaz berani mengatakan, corak hidup manusia di akhirat bukan saja ditentukan oleh apa yang dia buat di dunia, tapi juga apa yang dia perolehi di alam kubur. Kalau anaknya anak yang saleh. Oh, Ustaz tadi tak sebut. Apa makna Ustaz dengan silaturahim umur jadi panjang? Umur kita boleh panjang tak bila Allah berkehendak? Dengan menghubungkan silaturahim umur akan panjang, kata Nabi. Cuma apa makna panjang umur? Ada 2 makna panjang umur. Ada 2 makna panjang umur. Pertama, apabila hidupnya diberkati oleh Allah. Ustaz tadi ada sebut berkat. Apa makna berkat? Banyak ganjaran yang dia akan dapat dan tetap tidak dikurangi oleh Allah. Hadirin dan hadirat, Imam Asy-Syafi'i lahir tahun 150, meninggal 204. Maknanya umur beliau di dunia berapa tahun? Berapa tahun? 54 tahun. Boleh tak Ustaz katakan umur Syafi'i umur pertama itu diberkati oleh Allah? Boleh tak? Umur 10 tahun dah hafal Quran seluruhnya. Umur 12 tahun dah hafal kitab Al-Muwatta, kitab hadis susunan Imam Malik.
dewasanya 17, 18, 19, 20 tahun, berdakwah, berjihad, mengarang kitab, qiyamul lail, baca Quran. Betul tak? Kalau Ustaz katakan umur Syafi'i walaupun pendek 54 tahun, umurnya diberkati oleh Allah? Boleh tak Ustaz katakan Imam Asy-Syafi'i itu umurnya diberkati oleh Allah? Walaupun nampaknya pendek, umur 54 tahun kan hari ini pun tak dikatakan umur panjang sangat pun. Betul tak, Pak? Apalagi di zaman 15 abad yang lalu, beliau meninggal dunia. Maaf, kalau 204 beliau meninggal, dah 13 abad yang lalu, zaman itu umur 54 meninggal dunia kan dianggap pendek. Tapi boleh tak dikategorikan karena umurnya 10 tahun dah hafal Quran dan berdakwah, berjihad, mengarang kitab? Boleh tak Ustaz katakan umur Syafi'i itu panjang? Dengan makna apa? Umurnya diberkati oleh Allah. Betul tak sebanyak kitab yang beliau karang itu lalu dibaca oleh orang hari ini, lalu beliau dalam kubur terus kolek ganjaran? Yes. Satu, itu makna panjang umur. Makna panjang umur yang kedua, Allah anugerahkan orang tersebut anak-anak yang saleh. Bapa-bapa dan ibu-ibu, amalan anak saleh sampai tak pada mak bapak dalam kubur? Nabi bersabda, tolong ikuti, "Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min salasin sadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin salihin yad'ulah." Bila mati manusia, anak cucu Adam, semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah. Anda kata dia ada sedekah untuk pembinaan masjid, surau. Selagi masjid itu dimakmurkan, dia yang sudah mati, hancur tulang belulang dalam kubur, terus menerus dapat tak? Ini namanya sedekah jariah. Dia beli kapet 5, lalu dia hadiahkan ke masjid, digunakan untuk salat jamaah, ustaz salat tarawih. Lalu dia dan mak bapaknya dapat tak dalam kubur? Yang pasti dia dapat. Tentang anak nanti kita akan bahas. Yang kedua, yang terus menerus akan dia terima ilmu yang dapat diambil manfaat daripadanya. Seseorang yang karang kitab, lalu dia meninggal dunia, kitabnya dibaca, lalu diambil panduan. Yang mengarang itu dapat tak? Yes. Dan yang ketiga, waladin salihin yad'ulah. Anak saleh yang mendoakan. Apa makna walad? Anak lelaki ke wanita? Lelaki. Ya, Mak? Walad anak lelaki ke atau wanita dalam hal ini? Dua-dua. Dalam bahasa Arab, walad sama dengan child. Bin adalah son. Abdullah son of Yasin. Abdullah bin Yasin. Nabi tak sebut ibnin salihin yad'ulah. Nabi juga tidak sebut bintin. Bintin itu daughter. Arab dia dekat dengan English. Semua kita tahu child yang jamaknya atau pluralnya children, betul tak termasuk daughter dan sons? Betul tak? Yes. Oleh sebab itu mana-mana ustaz mengatakan doa amal anak lelaki saja yang sampai, tak faham bahasa. Tak faham bahasa Arab. Malah lebih daripada itu, kata ulama tafsir, walad ini bukan satu generasi anak sahaja. Cucu, cicit, semua ke bawah itu dipanggil walad dalam bahasa Arab. Oleh sebab itu, bila kita sudah tidak ada anak kecil lagi untuk dibimbing, lalu ada cucu, cicit, bimbing, semuanya nanti selain dapat bapaknya, atuknya, neneknya, noyangnya, semua akan dapat bila cicit, cucu, cicit kita beramal saleh. Okey, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Apa 3 tadi? Pertama sedekah jariah, yang kedua ilmu yang dapat diambil manfaat, yang ketiga walad. Nah, walad dengan makna apa tadi? Lelaki, perempuan? Dua-dua. Salihin, yang buat amal saleh sahaja. Dia salat, dia puasa, dia zakat, dia umrah, dia haji, dia baca Quran, dia zikir,
dia bersilaturahim. Sementara walad tadi tak kira laki-laki atau wanita yang isap dada, yang minum arak, yang berzina, mak bapak tak terima. Sebab itu bukan amal saleh. Sebab walad disifati dengan saleh yang buat amal saleh saja. Mana-mana amal-amal jahat, maksiat yang dia buat, mak bapak tak terima. Dapat faham tak? Apalagi ayat ada sebut, tolong ikuti, wala taziru waziratun wizra ukhra. Seseorang tidak akan menerima dosa yang dilakukan oleh orang lain. Di situ rahmat dan pengasih penyayangnya Allah. Mana amal anak yang baik-baik sampai, mana amal anak yang tak baik tak sampai. Tapi mak bapak juga akan ditanya bila anak buat perkara tidak baik. Bila semasa hayatnya anak tidak dibimbing. Bab itu. Itu bab karena dia tidak dibimbing. Anak buat maksiat, dia tidak tegur. Itu akan ditanya nanti, diminta pertanggungjawaban. Anak curi telur 3 biji. Si ayah pula cakap, kau macam tak tahu adik-beradikmu kan ada 7. Mengapa hanya 3 biji? Yang macam ini bermasalah nanti di akhirat. Tapi bila bimbing bagus, tapi anak jadi tak bagus, mak bapak tak tanggung. Dapat faham? Itu sebabnya walad tadi disifati dengan saleh. Ya doalah. Dah buat amal saleh, salat, puasa, zakat, baca Quran, doa pula lagi bagus. Tapi yang mustahak, hadirin dan hadirat, mana yang lebih utama, amalan anak tadi, amal ke atau doa? Mana yang lebih baik? Amal saleh anak ke atau doa saja? Amal yang paling baik. Sebab Nabi bersabda, tolong ikut, inna waladahu min kasabih. Anakmu adalah usaha kamu. Ayat ada menyebut, tolong ikuti, wa alaysa lil insani illa ma sa'a. Seseorang tidak memperolehi apa-apa kecuali apa yang diusahakannya. Oleh sebab itu, ingin dapat pahala banyak baca Quran di akhirat, banyak-banyaklah baca Quran selagi hayat. Jangan terlalu minta orang hidup kirimkan bacaan Yasin ke, bacaan ini ke. Jangan. Itu amalan orang itu. Mesti amal sendiri. Ingin dapat ganjaran salat, salatlah sendiri. Selagi hayat di kandung badan. Jangan minta kirimkan salat fidyah, salat hadiah. Semua itu tidak ada sumber dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi ada tak kelebihan bagi anak? Ada tak? Nabi kata, anakmu adalah usahamu. Couple ini mula-mula berkenalan, akhirnya sampai ke jenjang pelamin, akad nikah. Dah jadi suami isteri, bergaul, akhirnya dapat anak. Bila dapat anak, beli pakaian anak, didik anak, sepatu anak. Betul tak itu anak munculnya usaha mak bapak? Oleh sebab itu, apa saja amal anak, mak bapak dapat. Sebab anak usaha mak bapak. Dapat faham? Cuma dibatasi anak-anak yang beramal saleh saja yang sampai. Adapun doa, itu hanya ekstra. Dia tak berdoa pun tak mengapa. Sebab amal anak, betul tak automatically sampai kepada mak bapak? Sebab anak usaha mak bapak. Baru diikuti, dah mengaji doa, lagi bagus. Yang tak bagus, beramal salehnya tidak. Salat tidak, puasa tidak, segalanya tidak. Ingat ayah, doa. Ingat ayah, doa. Besar kemungkinan doanya tak dikabulkan. Sebab tak ada amal saleh. Maksiat banyak dibuat. Tiba-tiba doa. Betul tak? Ini yang Ustaz maksudkan. Betulkan persepsi kita dalam masyarakat. Bila menegur kita punya family, anak saudara, jangan kata, nak, bapakmu 3 bulan dah meninggal dunia, tak doa ke? Bukan. Istilahnya bukan doa. Amal saleh nak. Salat, puasa, sedekah, naik haji.
keluarkan zakat, itu dia yang betul. Doa ini dia hanya tambahan sahaja. Itu sebab ustaz tadi tanya, si anak ni mana yang lebih utama? Dia beramal saleh ke atau doa? Amal saleh itu yang lebih utama. Itu sebabnya disebut dulu waladin salihin baru yad'ulah. Ditambah dengan doa lagi bagus. Hadirin dan hadirat, ustaz tidak bermaksud hendak berceramah panjang malam ini, kita hanya tazkirah saja. Cuma rasanya tak sempurna bila ustaz tak sebut sedikit tentang bulan puasa. Betul tak bulan puasa bulan yang penuh dengan berkat? Tidak ada bulan seperti bulan Ramadan. Kelebihan, lebih-lebih lagi disebut oleh Nabi, ada satu malam di dalam bulan Ramadan yang ganjarannya lebih baik dari beramal 1000 bulan. Malam apa itu? Sehingga dinamakan oleh para ulama, Lailatul Qadar adalah Sayyidatul Layali. Tolong ulangi, Sayyidatul Layali. Penghulu semua bulan. Kalau Ramadan itu penghulu semua bulan, maka Lailatul Qadar penghulu semua malam dalam satu tahun. 1000 bulan kalau dibagi 12, dia akan jadi 84 tahun. Beramal di malam Lailatul Qadar itu lebih baik kita beramal 84 tahun. Itu makna 1000 bulan. Kalau umur 84 tahun. Kalau umur 84 tahun, itu pun tidak bermakna kita telah beramal 84 tahun. Betul tak? Ada umur 84 tahun, bukan bermakna kita beramal 84 tahun. Kurangi 14 tahun umur baligh. Jadi hanya 70. Betul tak? Kalau baligh umur 14. Kalau baligh umur 40. Ada pula yang baligh umur pencen, baru baligh, baru kenal sajadah, baru kenal songkok, baru kenal telekung. Rupanya itu semua boleh cover bila kita banyak beramal di malam Lailatul Qadar. Dan Lailatul Qadar ini adalah terletak pada 10 Ramadan yang terakhir. Ya, ada isyarat bahawa makanan dah siap. Pandai Ustaz. Okey. Hadirin dan hadirat, cuma kalau Ustaz boleh simpulkan sikit saja, bahawa kita tanpa kita sadari terlalu kebendaan, terlalu materialistik. Semakin dekat Ramadan bukan semakin gembira, tetapi semakin resah berhadapan dengan bulan yang penuh dengan lapar, haus, dahaga dan segala tak boleh. Padahal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diriwayatkan masuk saja bulan Rajab, 1 Rajab, beliau dah mula berdoa, sering diucap. Tolong ikuti doa itu. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah hidup kami di dalam bulan Rajab dan Sya'ban, dan sampaikan jugalah hendaknya umur kami sehingga menemui bulan berkat bulan Ramadan. Maknanya 60 hari sebelum Ramadan Nabi dah fokus pada doa ini. Nampaknya atau kesimpulannya, Nabi mengharap tak dipanjangkan usia hingga jumpa Ramadan? Boleh tak Ustaz simpulkan bahawa orang yang mengharap Ramadan, orang yang faham betapa fadilat Ramadan? Kita pula tidak. Bila dekat hari Christmas 25 Disember, tertunggu-tunggu kita biasanya. Apa sebab? Durian runtuh? Bukan cuti. Bonus. Sale. Jualan gudang. Dengan bawa duit 200, 1 troli penuh. Tertunggu-tunggu tak? Biasanya orang yang ingin berbelanja dengan duit sedikit akan dapat banyak barangannya. Tertunggu-tunggu tak? Tetapi kita tak tertunggu-tunggu kehadiran bulan Ramadan. Padahal bila dapat beramal dalam bulan Ramadan, betul tak besar ganjarannya? Mengapa kita tak tertunggu-tunggu? Karena ganjaran bulan Ramadan tidak nampak.
sebagaimana nampaknya barang-barang dalam troli. Karena nampak, kita tertunggu-tunggu. Tapi karena kita tak nampak pahala bulan Ramadan itu, kita tak tertunggu-tunggu. Kan bermakna kita terlalu materialis. Betul tak? Padahal Allah dah sebut tanda orang yang bertakwa. Pertama-tama dalam awal Al-Baqarah, alladzina yu'minuna bil ghaib. Tanda-tanda orang yang bertakwa, mereka beriman kepada yang ghaib. Oleh sebab itu, marilah kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan Allah berkati hidup kita di dalam bulan Sya'ban ini, dan selanjutnya Allah panjangkan usia kita sehingga menemui bulan berkat bulan Ramadan. Sekian dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.